Kaunti ya Nyamira Dr. Jameson Ndicho Gesami ni gaberega kuburia baraikurwase kaunti ya Nyamira agochamo na kubwatirana eriyo goikerania amagendro ase kaunti yo nigo abaganire gotiga konya komochania korende gokwana agosegoteberania asobia eriyo mwananchi be kaunti ya Nyamira abeka gokonya kasensemo ya magendro. Ngoro kwa mheshimiwa Dr. James Gesami ndomo deputy governor ase Nyamira County governor yane ale Amos Nyaribo dagete montegere biasana. I am a very proud person in abantu ba West Mugirango n'abantu ba Township n'abantu ba Ebonya Matuta Jorunkangi ekagera keboyege agoraki agajaka abandi namura mayemu manyamangana iyo. What we are saying abanyamatuta n'abantu babo kichora n'abantu bakeboye n'abantu abamo bakaba isanga bakanoti mugirange ngima gotika tosikana maskani ya mayasana naiga. But this time as leaders edi mwanyigure gukwana iga kumuranja abantu banyamira ndobwato mugabana Nyaribo ne deputy yaye ninje ndobwato mo senator ndobwata bajumbe batano ndobwata ba MCA 34. We need to work together kurus Nyamira servono iga kusesi abere for the last 10 years. Mboro tuwa jakire tote banga ki mwaka Nyaribo tigato bwata roko boko tore tera banta magendelero tugo ikanga kienda banta boka na muraro renga ngaitore lakini yo kongorana ekinege katoro kinta kekoba part of the game yonta ke to mundo dorangira ninga ngaitu agendire bobe tokolega asia Nyamira